Senators mwanya mwanya ni baariritie mantu jegie ugai bwa kaunti na kwoneka gwa kaunti ingi, rwaria ruria rwonekete kwarirua mono aja kathetune ga kaunti ya Meru. Bakiaria baugite bubu ni untu bumbikana kinya watho buria bubatere kuthingatirwa, indi bakiongera ni baugite amwe na buu kwongerwa kwa makaunti ni murigo jumunene kiri nthiguru ya Kenya. Boniface Mongera gatutetheria. Kuringana na uge bwa seneta babaingi, baratwaraniritie abo, ibugiti kubatere kiri baria bene thuganio kana indekithiria kuganwa kaunti, kwithirwa inyua kana inya ikiongerwa, bethirwa bakiwa kanya na kuthikirwa, nontu ji ni haki yao ya gikatiba. Nteto iji nacio ciumanite uria atongeria babaingi ndene ya kaunti ya Meru bethiritwe beciumire na kwendekithiria kaunti ya Meru ithirwe iganwa maita jairi. Si, ni jambo la haki, kila mtu ana haki kujitaka kujitenga, hata kujitangazia jamhuri yao utoke, kama wale wenye wanasema pwani si Kenya, wakifuata msingi wa referendum wanaweza kupatiwa nafasi wakajiondoa. So mtu asipurwe mawe ama asitusiwe ama asiambiwe maneno mabaya kwamba amesema angependa kujitenga. Ni pendekezo ambalo linakubalika kikatiba, kwa sababu katiba yetu inapeana uhuru kwa wananchi kuweza kutoa maoni yao mbalimbali. Jau najo jario, seneta bibacokete betikaniria mugambo jumwe, nteto ya kunyiwa ni inya kwongerwa gwa kaunti ti mbuthu ja kumbira na gwaka gitugi. Sio jambo ambalo linaweza fanyika tu bila kuwa na referendum. Kwa hivyo wako na kazi wale ambao wanasukuma pendekezo hilo kikatiba, lipelekwe kwa referendum, ndio referendum ipitishe. Wananchi wanalalamika kuwa mzigo umekuwa mkubwa wa ushuru. Taxes zinazotozwa zimekuwa nyingi na zimekuwa juu. Kwa hivyo hatuwezi sasa ku-afford kwenda kwa referendum kwa masuala kama hayo kwa sasa, kwa sababu tayari tumebanika kiuchumi kwa mambo mengi. Kuna mambo mengi, kwa mfano kuna masuala ya boundaries natakana kujadiliwa. Bado hatujaweza kupanga tume ya uchaguzi mpya ambayo itaweza kusimamia masuala ya boundaries na mambo kama hayo. Wenye wanasukuma hili jambo kwamba wahakikishe kwanza kwamba wanaungwa mkono na wabunge wa kutosha kwenye bunge la National Assembly na pia kwenye bunge la Senate. Wakishapita hapo, wajipange, wahakikishe kwamba wanaungwa mkono na Wakenya wote. Sio jambo rahisi. Ni ngumu kuliko kunywa uji moto. Kaunti ya Meru, Vihiga, kaunti ya Kitui mwa kaunti ya Migori, ni imwe ciithiritwe cina musukumo jwa mono cia kwithirwa ciiganwa. Akari bamwe bakiuga bwi bwa baingi, bangi nabo bakauga bakwithirwa bakiaria mugambo jumwe na kwi babatire kwithirwa beganwa bakara kaunti yao. Tuangalie pia, je, inawezekana kwamba yale matatizo walioko nayo kwa sasa yanaweza kutatuliwa bila ya kuchaguliwa kugawanya kaunti, kwa sababu mengine zitagawanywa kwa misingi ya kikabila, mengine itagawanywa kwa misingi ya mbari, ushasikia, mengine kwa misingi ya nani wako wengi, ushanielewa, ambayo hiyo si kitu muhimu katika kuangalia kaunti zetu. Ni jambo nzuri sana kupeleka pesa mashinani. Na umeona hata maeneo ambayo unatoka, umeona kwa sababu ya ugatuzi, biashara zimenawiri kwa masoko zetu, na tuna mambo kidogo kidogo ambayo serikali ya kaunti inafanya ambayo inasaidia watu. Lakini pia jambo la ufisadi lazima liondolewe. Jabo na ubuting'ani. Tuwe tathmini ya kina, ni kwa sababu gani tunataka kugawanya hiyo kaunti. Ikiwa ni kwa sababu ya kabila ama hakuna accommodation, political accommodation in the leadership, ni lazima tuwe na mfumo wa kuhakikisha kwamba kuna inclusiveness katika ile kaunti ili kila mtu matakwa yake yaweze kuzingatiwa. Ni haki ya wananchi kujiamua vile wangependa kujitenga ama kutawaliwa, lakini lazima ipite kwa referendum. Nkiripotera Ntoshero TV Njuma, kumaja king'inang'inene kiria ki mucii jwa Nairobi, mbita Boniface Mongera.